Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ, der jɛ nyuak kä nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lat in kɔn tin ba nöŋ kɛ kä Nuer Online TV dee kän cu mal a cup kä ji̱. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ gua̱a̱th mɛ ti subscribe button ti thi̱n dee dee tuany na mɔ kɛ ɣöö bi kul cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Mi nhɔk jɛn wä bi lɛr bi ka liŋ kä Nuer Online TV, der jɛ tuany, kɛ ɣöö der lɛr in kɔn ba nöŋ kɛ ni ciaŋ dee kɛ cuɔ̱ŋ mal a ji̱ki. Ɛn lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mɛn cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca la do̱ ca Greater Biɛl ca jɛn kä Jonglei State. Ɛn wal cäŋ kä 10 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, ɛ jɛn cäŋ dan ban lɛr ban liŋ jɛ. A ci mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ ca la do̱ ca Greater Biɛl ɛn cuali truck ca jɛ näk mi la duŋ ji̱ humanitarian kiɛ nath la nath lua̱k kɛ rɛy wecä kä South Sudan kä Jonglei kä Duk County. Ca kɛ pɛth ɛ nɛy ti ji̱ mɛcni. Ca la do̱ kɛ thɔrbiɛli ti cop kɛ 10 kɛn thɔrbiɛli tin kɔn tin ca pɛth rɛy wec mi cual kɛ Panyang Payam ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Kä jiɛn kɛ kä Duk County, Duk Payuel, jɛn gua̱th dan jiɛn kɛ thi̱n, kiɛ Duk Payuel Payam, ca kɛ pɛth rɛy wec mi cual kɛ Apir Dongo. Ɛn Apir jɛn gua̱th dan in gat kɛ thi̱n kiɛ path kɛ thi̱n. Ca do̱ pɛth kɛ Murleni kiɛ Jɛbä, kɛn nɛy tin kɔn tin path kɛ na rɛy wecin wi̱ni. Nɛy tin kɔn tin te rɛy wecin cual kɛ Greater Pibor Administrative Area, kɛn nath tin kɔn tin nak kɛ Greater Biɛl. Ci kɛ ram kɛl ni kä Gɛr kä ci kɛn thurbil kɛl, ci kɛn jakä ja ba jɛ ba̱ny piny gua̱th dan pɛth kɛ na thi̱n. Rɛy wecin cual kɛ Apir Dongo. Ca ruac ɛmɔ lat ram kɛl ala commissioner kä Duk County Commissioner. Ŋäc kɔn ɛ gua̱n ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tin la Murleni, kɛ ta̱a̱ dan la kɛn a lɛ ni ciaŋ. Kɛ ɣöö kɛn la naŋ kɛ gaat, naŋ kɛ gaat, kä naŋ kɛ mɛn, kɛn kɛn mɛn bä, kɛn kɛn wuni, kɛn naŋ la kɛn ɣɔk la kɛn ka̱n naŋ. Kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ ca la do̱ kɛn pa̱nykiɛn, ci kɛn thɔrbiɛl tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ pɛth. Ɛn path ci kɛn pɛth kɛ ci kɛ ram kɛl ci kɛn näk, ram mi la ran ji̱ humanitarian mi Gɛr. Ɛn ɛmɛ jɛ ruacɛ dan ca lat, go̱r nɔ ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lat in kɔn ba nöŋ kä Nuer Online TV, dee yɛn kɛ cua jek gua̱th dan pay kɛ lath lɛt. Cu jɛ pär wecɛ nɔ ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kiɛ bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Kɛ ɣöö bɛ yɛ kula nöŋ ɛ lɛr in kɔn tin lat kɛ ɛn walɛ kiɛ tin pay tuɔɔk kɛ gua̱th pay kɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛ jɛn dan dee kɔ liŋ jɛn gua̱th mɛ, bia tekɛ mal. Bye bye.